Bab 1. Asyiknya belajar surah Al-Alaq. Fase B, kelas 3, semester 1. Capaian pembelajaran. Elemen Al-Quran Hadis. Membaca, menulis, dan membedakan huruf hijaiyah bersambung. Menghafal dan menjelaskan beberapa surah pendek, hadis tentang kewajiban salat, dan menjaga hubungan baik dengan sesama. Kompetensi pembelajaran. Elemen Al-Quran Hadis. Fase B. Berdasarkan capaian pembelajaran tersebut, kompetensi yang dapat dirumuskan adalah sebagai berikut. 1. Membaca huruf hijaiyah bersambung dengan baik dan benar sesuai kaidah dasar. 2. Menulis huruf hijaiyah bersambung secara tepat dan rapi. 3. Membedakan bentuk huruf hijaiyah bersambung berdasarkan posisi di awal, tengah, dan akhir kata. 4. Menghafal beberapa surah pendek dalam juz, amma dengan lancar dan benar. 5. Menjelaskan kandungan pokok beberapa surah pendek yang dihafalkan. 6. Menghafal hadis tentang kewajiban salat, dan menjaga hubungan baik dengan sesama. 7. Menjelaskan makna hadis tentang kewajiban salat, dan pentingnya menjaga hubungan baik dengan sesama. 8. Menunjukkan sikap gemar melaksanakan salat serta membiasakan perilaku menjaga hubungan baik dengan sesama sebagai pengamalan nilai-nilai Al-Quran dan hadis dalam kehidupan sehari-hari. Rumusan kompetensi tersebut mencakup 3 ranah pembelajaran. Pengetahuan, memahami bentuk huruf hijaiyah, kandungan surah pendek, dan makna hadis. Keterampilan, membaca, menulis, membedakan huruf hijaiyah, serta menghafal surah dan hadis. Sikap, membiasakan salat dan menjaga hubungan baik dengan sesama sebagai implementasi ajaran Islam. Kompetensi pembelajaran. Elemen Al-Quran Hadis. Semester 1 dan 2. 1. Membedakan bentuk huruf hijaiyah bersambung berdasarkan posisi di awal, tengah, dan akhir kata. 2. Menghafal beberapa surah pendek dalam juz, amma dengan lancar dan benar. 3. Menjelaskan kandungan pokok beberapa surah pendek yang dihafalkan. 4. Menghafal hadis tentang kewajiban salat, dan menjaga hubungan baik dengan sesama. 5. Menjelaskan makna hadis tentang kewajiban salat, dan pentingnya menjaga hubungan baik dengan sesama. 6. Menunjukkan sikap gemar melaksanakan salat, serta membiasakan perilaku menjaga hubungan baik dengan sesama sebagai pengamalan nilai-nilai Al-Quran dan hadis dalam kehidupan sehari-hari. Tujuan pembelajaran. Elemen Al-Quran Hadis. Semester 1. Setelah mengikuti proses pembelajaran, kalian diharapkan mampu 1. Mampu membaca, menulis, dan menghafal Quran surat Al-Alaq ayat 1-5 dengan lancar, benar, dan sesuai kaidah tajwid dasar. 2. Mampu memahami dan menjelaskan hukum bacaan qalqalah pada Quran surat Al-Alaq ayat 1-5 dan pada ayat-ayat Al-Quran lainnya dengan baik. 3. Mampu menjelaskan pesan pokok yang terkandung dalam Quran surat Al-Alaq ayat 1-5 yang dipelajari dengan bahasa yang sederhana. Bismillahirrahmanirrahim. B. Mengenal hukum bacaan qalqalah. Mampu memahami dan menjelaskan hukum bacaan qalqalah pada Quran surat Al-Alaq ayat 1-5 dan pada ayat-ayat Al-Quran lainnya dengan baik. Anak-anakku, adakah yang mengetahui apa itu bacaan qalqalah? Ayo tebak. Sebelum menebak, silahkan cermati potongan ayat berikut. Menurut kalian, manakah yang termasuk bacaan qalqalah? Ya, qalqalah itu bagian dari ilmu tajwid. Lebih jelasnya ikuti penjelasan berikut. 1. Penjelasan qalqalah. Al-qalqalatu lughatan huwa at-taharuk wal-ittirab. Pengertian qalqalah secara bahasa adalah bergerak dan bergoncang. واصطلاحا هو اضطراب الصوت عند النطق بالحرف الساكن حتى يسمع له نبرة قوية. Secara istilah qalqalah adalah menggoncangkan suara ketika melafalkan huruf yang mati sehingga terdengar pantulan suara yang kuat. Huruf qalqalah ada 5 yang dikumpulkan pada qutbujmad, qafun ta'un ba'un jimun dal.
Atau bisa juga baju di toko. Apabila kelima huruf tersebut sukun, maka cara membacanya harus dipantulkan. Husun huruf qaf dan to dipantulkan disertai dengan tebal. 2 macam-macam qalqalah. Qalqalah sugro. Qalqalah sugro atau qalqalah kecil adalah apabila sukun pada huruf qalqalah adalah asli dan berada di tengah bacaan. Contoh qalqalah sugro. A. فأثرن به نقعا وخلقناكم أزواجا فوسطن به جمعا الذي أطعمهم من جوع ب والعاديات ضبحا أبصارها خاشعة ج ألم نجعل الأرض مهادا وأعظم أجرا د فالموريات قدحا أدنى من ثلثي الليل. Qalqalah kubro. Qalqalah kubro atau qalqalah besar adalah huruf qalqalah sukun berada di akhir bacaan baik sukun karena diwakofkan ataupun sukun asli. Contoh qalqalah kubro. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَرِيجٍ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ ب إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ بَلْ هُوَ قُرْآنٌ مَجِيدٌ ع وَإِخْوَانُ لُوطٍ وَأَن لَّهُ مِنْ وَرَائِهِمْ مُحِيطٌ د بل الذين كفروا في تكذيب حمالة الحطب. Apabila huruf qalqalah bertasyid berada di akhir kata dan hendak diwakofkan, maka cara bacanya ditahan lalu dipantulkan. قل هي مواقيت للناس والحج تبت يدا أبي لهب وتب ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Selain huruf qalqalah yang 5 di atas, maka tidak boleh dipantulkan. Apabila memantulkan selain huruf qalqalah disebut dengan tawalud. Tugasku. Aku mencari contoh lain dari ayat Al-Quran yang termasuk hukum bacaan qalqalah. Bismillahirrahmanirrahim. Belajar mahraj. Huruf qalqalah. 1. Pangkal lidah dekat anak lidah dengan langit-langit yang lurus di atasnya adalah tempat keluar huruf kaf. 2 lidah bagian tengah dengan langit-langit yang lurut di atasnya adalah tempat keluar huruf jimun shinun ye. 3. Ujung lidah dengan pangkal 2 buah gigi yang atas adalah tempat keluar huruf ta det. 4. Kedua bibir atas dan bawah bersama-sama merapat adalah tempat keluar huruf mbi.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terima kasih.